Таатта улууһун олохтооҕо төрүт аһы саламааты, үрүмэни астыыр, тарҕатар, бу билиитин сатабылын үөрэ үллэстэр Мария Бондарева үрүлүйэр үрүҥ астан астанар күндү аһы үрүмэни саха оһоҕун сыралыгар астаата. Көмүлүөк оһоххо хардаҕас таһырҕаччы умайан Хадаайы түмэлин үлэһиттэрин көмөлөрүнэн бастыҥ саламааттаах үрүмэлээх асчыт Мария Егоровна бүгүн саха оһоҕун сыралыгар биир баҕа санаатын толорор күнэ үүннэ. Тыа хаһаайыстыбатын билимин дуоктара профессор Константин Степановтыын саха телевидениетыгар үрүмэ туһунан кэпсэтиигэ бу баҕа санаатын өссө күөртээн, көмүлүөк холумтаныгар арыы үрүмэни бастакытын астыыр. Балаҕан тугу холумтанын наһаа астынабын, өрө туруккуттан даҕаны үчүгэй баайка көрсөнөн киһи кэлэн манна бу балаҕаҥҥа астыы үөрдүү сылдьыан баҕарар. Онуттан бу дьаһаҥа Аан бастаан бу хорунан туохтаан эрэбин, оҥорон эрэбин. Мария Егоровна оһохтон арахпакка, кыһыл уоту сөҕүрүппэккэ, чоҕу таҕаан анныгар тардан тэҥник тарҕатан, биир кэм кэтиир түбүккэ сылдьар. Өр көһүттэрбэккэ, киэҥ айахтаах хобордооххо сотору баҕалаах бастакы бүрүөһүммүт тахсан үөрдэр. Былыргылар барахсаттар оттон бу маннык туохтаан ылаллара буолуо. Бу бэйэтэ тура сылдьар үрүмэ буолан хаалла. Мин кыһыҥҥы үүтү сөбүлээтим. Күһүн оҕолорум сүөһүлэрбит кэллэллэр эрэ ыыбыт тоҥоробут уонна оттон ону уура сылдьаммын астыыбын хойукка дылы ити саас күрэххэ гин барарбар ол онтойбун дьэ бүтэрэхпэр дылы астаан хаһаанан Үрүмэ күөх үүттэн астанарын, оһоххо буһар үүт күүгэнэ аҕыйаҕын уонна уокка холбонор хобордоохтон үүт бүрүөһүнэ арыый халыҥ буолар эбитин билэбин. Бииртэн биир тахсан иһэр дьапталҕа дьүһүннүүн, ойуулуун уратылаһарын илэ харахпынан көрөбүн. Үрүмэ үүтүн сүүрдэн баран ууллубут ынах арыытынан сото-сото үрүт үрдүгэр хаттыгастыы ууран, саха мааны аһа бэлэм буолар. Онтон дьэ бурдук дьэ эрийэбит. Төһө кыайарбытына баттыы-баттыыбыт. Көмүлүөк оһох сылаас суоһугар буспут үрүмэни амсайар дьолго тиксэн, кини амтанныын ураты минньигэс, чыҥха атын буоларын бигэргэтэ этэбин. Жанна Бурмистрова, Таатта.